اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Lam teungeut takheun Tuhan siribèe pih han kafé teuh. Han jeuet keu desya teuh lam teungeut teuh. Hai teungoh na teuthèe, ka kutaleuek keu hai inong siribèe lam teungeut. Hana geukira su teuh. Ayo. Hana geukira pahala meunyoe nyan keubaikan. Rateb, hana geukira pahala, hana geukira desya. Dok. Oh, na até Allah, Allah, pahala até. Pahala lidah, ha? Hana. Ya, teuma ka maklum, that rayeuk ibadat até daripada ibadat zahir, ka maklum. Taubat ibadat até, syukur ibadat até, saba ibadat até, dan ibadat até nyang tertinggi iman kepada Allah. Hana di ateueh nyan. Iman kepada Allah nyan ibadat até nyang tertinggi, hana ternilai apabila iman itu benar. Neukalon, manusia neupeujeuet lé Allah, ada yang percaya, ada yang tidak percaya. Yang percaya, "Ya ayyuhallazina amanu," wahai orang-orang yang percaya. Orang-orang yang percaya, di Aceh bisa kita katakan orang percaya 99%. Orang percaya. Namun, ada kepercayaannya benar, waqi' mutabaqah, sesuai, ada kepercayaan yang salah. Rasul ka geupeutrang, 73 kepercayaan, satu yang benar. 73 kepercayaan-kepercayaan, satu benar, 72-nya salah. Ka meunan, "Sataftariqu ummati, iftaraqatil ummah," le hadih-hadih yang menyatakan bahwa 72 kepercayaan Wahabi, Syiah, Jabariyah, Qadariyah, Mu'tazilah, ya, kota lom, Mujassimah, ya, dan sebagainya, kepercayaan yang salah. Meunyoe woe bak Allah, hana woe biqalbin salim nyan. "Illa man atallahu biqalbin salim, muraduhu bil imanis sahih." Ngon iman nyang beutôi, tawoe bak Allah. Ngon keupeurcayaan nyang beutôi. Adak na dengki teuh na meu'ah. Adak na tinggai seumayang teuh na meu'ah. Adak na ria teuh na meu'ah. Ateueh nama woe geutanyoe deungon iman, deungon keupeurcayaan nyang beunar. Ya. Nyan jeuet tulak, jeuet tulak hana peue-peue rayeuk idin, nyan lôn peutheun. Ya, meunyoe nyan nyang neutulak. Tapi meunyoe neuajukan pertanyaan-pertanyaan yang hanya Qutubur Rabbani, ha? Sayyidul Aulia yang tahu, nyang payah lôn beujaroe lôn. Ya, cit memang hana ileumèe. Ya? Rasulullah sendiri kalau diibaratkan ilmu Allah tiada terbatas, nyan ileumèe Rasul cuman di pinggiran-pinggiran pantai. Meunyoe iba ileumèe Rasul di pinggiran-pinggiran pantai, ileumèe ulama kan di tepi pantai, hana keudong ilèe. Bah biak ileumèe, cit-cit ulama lagèe geutanyoe bèk tapeugah hana ileumèe meubacut, pai duek. Jadi, peue ata nyang taneuk teupeu lé geutanyoe, kan? Bah nyan. Di ulôn tuan uroe jéh watèe phôn lôn kalut geupeurunoe lé Abu, geuyue kheun ya man huwa lé Abu. Berdasarkan hadis Nabi, soe nyang kheun ya man huwa bidzatihi qadim nyan, ha? 40 uroe, 50 goe siuroe geubi ileumèe. Lôn tuan pike mantek jeuet lôn teubiet kalut. Usul jeuet lôn teubiet kalut lôn pike di lôn. Ha, ka ya? Padahai bukan. Kan bukan. Ha. Al-ilmu billah. Ka ya? Ata nyang tertinggi kan pengetahuan geutanyoe, teupeu geutanyoe teuntang Droeneuh Allah. Teuntang Droeneuh Allah, ya nyang meuhai that-that sagai. Laén pane meuhai. Teukeudi na rot tajak keunan laju, hana payah tajak rot Awamé, rot Jarumiah, rot Matan Sulam. Hana rot, jak beukeudeh laju. Lam kitab Ihya ka neupeugah lé Imam Ghazali, jalur untuk mendapatkan ilmu ada dua. Ada jalur iktisab ta'allum, ada jalur la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tateumeung ileumé. Cuman orang-orang tersebut, ureuëng-ureuëng tersebut, ya, hatinya harus minimal taubat. Minimal taubat. Ya, tataubat, tapeubuet-buet ubeuet, rayeuk yum. Atau nyoe memang bahkan ka manyak kon teugot, hana nyang meuhajat keu tataubat, teukeudi na ureuëng. Ya. Ya. Nyan lôn rasa pertanyaan dari Abon, nak enam naga Abon. Ya, ar ileumé rayeuk Abon. Ha? Ya, umu tuha bah.